The Madja towel is a highly absorbent towel made from organic Indian cotton and made entirely in Japan. Special techniques are used to turn the imported cotton wool into thread, which is then woven into towels in Imabari, Japan, an area which is famous for producing high-quality towels. The finished towels are extremely absorbent, quickly soak up water and sweat, and are also quick drying. The Madja towel is infused with catechin, a compound found in green tea, which is a beverage that is an integral part of Japanese culture. As it is commonly found in green tea, catechin has a wonderful leafy scent and will keep your towel smelling fresh for longer. ハイボリュームと言える商品だと思うんですけど、まあ、その割に軽いと言いますか、はい、これだけボリュームがついてると結構やっぱずっしりするタオルが多いと思うんですけど、しっかりボリュームがついてるのに軽い、まあ、非常に使いやすいし乾きやすいで、しっかり吸水もしてくれるというところが、まあ、今回のタオルの一つの特徴かなと思うんですけど、あとまあこのタオルでいうこのヘムのデザインなんですけど、まあ、今治のこう瀬戸内海の海の、文様といいますか、本当は日本に古来から伝わるこう青海波っていう柄なんですけど、まあ、青海波っていうのは非常に縁起のいい柄で、海の恵みが、まあ、こう幾重にも波のように重なって、まあ、未来永劫を続くというか、まあ、平安が続くといった意味で、まあ、生活していく中でおそらく毎日手を洗ったりお風呂に入ったりすると思うんですけど、その後に使って、まあ、なんかホッとするというか、なんか安らぐというか、そういったこう不具合が皆さんに伝わるといいなと思います。その昨日見ていただいた山の水で、綺麗な淡水の水で加工していて、まあ、それが最後海に帰っていくんですけど、いろんな国の船が往来する瀬戸内海なので、まあ、こういうタオルもいろんな国籍の方がね使っていただいて、あいいなとか、あこの辺今治なんだってこう船で通る人たちが思うように、あこれってあ日本の今治のタオルなんだみたいなので、こういろんな人にこう使っていただいて、その輪も広がるといいなと思います。